Soba soba ilisu thokjak bai. Comment khai sabai di. Khai sabai di. Dele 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 le. Yang sarang khe kamchwlwi chumphuru khe bo lasijago, kamchwlwi chumya phuru khe lasijakya. Kamchwlwi chumphuru khe bo tam lasijak sase. Baba ni khorang khna hoi tong ha, tola ni simi no. Nai le. Oi. Iko tini duty paiwi. Likchomni hatini ilisu masa waisa bai no twi phaikha. Taklai ni bisa. Hai ni nono o yaklai ni simi khorang khna homani ringmani. Bisa kakha ilisu rok chajak laiya. Utok bahan quality. Yang twi si phunuk. Pura ka kai mangso bon mang chajago. Tini khai i doina pathok bo twi phaikha. Bah, moto moto. Hingke mo ilisu hingke masano twi phunuk ra di. Masano 1 kilo. Masano 1 kilo mo. Kajak. Hingke aro o rate tongo kaitham. Kaisa hingke 2000 kilo, tai mo hingke 1700 kilo, tai kaisa khe 1500 kilo. Hingke nwng bomno tobo kha? Ang 1700 no tubukha ta. Oh. Bwtwi de tongo moni bising? Bwtwi tongo, bwtwi tongo. Bwtwi si thokjak ang khe. Chwng bisa rok kalai chwng le ilisu chaya. Ilisu to favorite si. Favorite. Ang Bangla sombo rohoi ang khe India no. Agi khe mo swng khe 1200 rok khe manta. Ta khe Bangla sombo India no chariya puili se hino. Ayang no eko black khe phaita. Soba soba ilisu thokjak bai. Comment khai sabai di. Khai sabai di. Jotono, jodi je sokjaknai rok joto sabai mano. Abo fresh. Doniya bolai. Abo rwi chalai sini. Hingke tabuk. Tisajaknai no video. Oh. Abo tamo a. Ilisu a. Tabuk ang bono ranai do. Nwng bo da tini chini nogo mai chanai sirang? Sopre laisi. Ulelelele. Oi, mayo, yak masi bera liya. Ramani nailai tongo. Chwng tabuk. Iko. Yang sarang khe kamchwlwi chumphuru khe bo lasijago. Kamchwlwi chumya phuru khe lasijakya. Kamchwlwi chumphuru khe bo tam lasijak sase. Chumya phuru khe bole. Ano bo budi, ano video swnam di, wngte kamchwlwi kwrwi phuru khe. Tini khe naithok khe mosta nwngjak bo. Ta khe. Chwla bo naithok sukha. Ba, good boy si bo. Chwla bo naithok sukha. Good boy si, good boy. Habo ham sukha, khe ba, khe bo kwswrang bumung bo. Swrang jati si. Swrang poijonto ma mani khe. Bumung sa swrang jati. Ma. Nwng tini? Swrang jati si mani no. Kom de ba bumung bini mo. Oi swrang jati ba khobor ni mung se nwng na plus. Bumung, bumung. Abo tutur mung si. Bumung nam korai na bel. Dado. Ei. Ara. Wan bai mas ko no. Dui tin bar suwa nango. Busuk jaga ni hakchal ni. Kaham la. Oh. Pa, bahan hamgra kha, ilisi. Tini mai sa sa se chai man sinai. Glwk glwk lai nai tini mai. Tini mai chabai manai ha pujo tono. Nwng boda mai chai manai khe tini khe. Chai manai kha tini. Mui bo kothok kothok hi. Ilisi bai wok baha sung tongo chwng. Mai sa se chai manai khe agini sai. Jagle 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 jagle. Yang se le mai sum suk kai mang tung tung khe. Jagle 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 le. Jagle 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 le. Hinkhe omo khe ani juta kwtal, omo tirok jotto footwears bai tirokni parani namani. Ang khe kisa phano expect khaimaya je borokni para o mohai fancy footwears manai hi. Tabok nirokno ang kaisa kaisa khe try khai phunuknai, naibaidi bahai khe look ro. Naidi omono beige color, omo bwswk khe naithok tong. Age hinkhe ang heels, wedges bo haino mangno besi bak thujago, but nowadays ang flats rokno no besi prefer khai kugo because comfortable bo wngo tei omo hinkhe black color, just look at this, omo bo bwswk khe naithok. And nirok omono jepha bai kamago, with salwar tei kurta set rok bai bo kamago and denim jeans rok bai bo thumago, nirok omono dresses rok bai bo kamago, jepha bai no kamago, rignai rok bai bo kamago. Tei omo wngkhe peach color ni hwnkhe ani oro kisa loose wngo because omo ani ya, omo ama ni si, boni oro khe pura perfectly fit wngo boni oro, but ani oro kisa loose wngo. And next, black color ni tongmani tei kaisa, omo bo ama ni no. Hani bagwi ani oro kisa loose wngo, but boni oro hwnkhe thik no wngo. And location, footwear ni location Gulagati bazar o. Gulagati bazar, aro thang hwnkhe nirok omo hai juta ni dogano manai. Tini khe weather bo kaham ba, ang tini ani friend bai, onek close friend bai malaina thang tongo, hwnkhe norok nai tongbai di, aro thangwi to kok samani video rok to ri manglak, tamni hinmale restaurant o music ri tongo, hwnkhe ani video copyright wng painai, norok to saimano, hwnkhe norok video no end jora nai tongbai di. Tai tabuk. Patak patak himlaijak chwng. La la la, la la la. Yang ama khe ani date vlog naiwi haino wari wari wngjak. Blush wng tongo bo se ulta. Wah, bangsuka. 27. Wow.